Happy Sabbath, pawlpi mite. Tuni Topa Sabbath ni hun nuam mu kik thei man lungdam hang ei. Tuni-in ah a hi thei bangin Mission News, Sabbath School lesson le hanthotna tomno biakinn panin ah live khah zel dingin a gelh i hih manin, pawlpi mi khempeuh i omna mun panin online-te na hong unla, na na ngaihsak ciat un cih Jesu min tawh hih lai mun pan kizawn hang ei. Tua ahih manin a masa penpen in ah Mission News pulakna tangval melhoih Tang Khualpi in hong neihsak ding hi. Tua khit teh Sabbath School lesson genkhiatna ken kong nei ding a, tua khit ciangin ah Pastor, Senior Pastor Sia Daniel in ah Topa kammal tawh hanthotna thapiakna hong nei to ding hi cih kitheisak hang. Ahih leh pawlpi mite na kiging unla, tua kipanin ah Topa kammal pulakna holimna nei khawm ding hi hang. Masa penpen ah Mission News pulak dingin ah tangval melhoih Tang Khualpi, Jesu min tawh sam hang ei, aman hong gen to pah in ci ei. Ok, pawlpi mi a kuamah ciat Happy Sabbath ci-in ah hong nokset masa ing. Tuni gamdang tangthu zak ding pen a thulu lawm nei lo nu lawm cih thulu tawh hong genkhia ding hi. Finland gam a om Lauri Hiranen a cih pa tangthu hi. Hih munah pen kei munah hong kithuah ding, hong kibulh ding ka hih manin ah hong ngaihsiam un, kei zong kiginna le kivakna om tuan lo ahih manin ah genkhialhna zong kihel kha ding hi, ngaihdam bawm hong khiatsak un. Panpah ni in ah, hih Finland gam Mikkeli a kei pen ka lawmpa Han Khu gei ah pen, hong nusiasa ka lawmpa Han Khu gei ah pen a kidikdik pa khat ka hi hi. Hih ka lawmpa ahih leh tuma kum 3 lai-in ah khuak sungah silut natna tawh hong nusiasan ahi hi. Kei zong pen hih bang thute ka lungngaih kawmin ah hih Han khuk sungah kei zong a tung thei lua hing cih pen ka lungsim sungah hong kiphawksak semsem hi. Tua laitakin ah bang ka lungsimah bang thu za hiam cih leh, tu laitaka na nuntakna tawh, tu laitaka na nuntakna zia tawh koi lai tung ding na hiam cih pen dotna khat ka lungsimah hong om mawk hi. Ahi hangin ah hih dotna pen ken ka dawng thei tuan kei hi. Hih dotna pen nisimin ah ka lungsim sungah hong kidong kikkik, za kikkik hi. Nang si lecin na tungah bang piang ding, bang hong tung ding cih na thei hi. Bang hong tung ding cih na thei hi ci-in ah pen ka lungsim sungah hong om kikkik, za kikkik hi. Kei zong lau kawmsa in ah pen ka neu lai-a thu kigen, Pasian thu kigen, Jesu hong pai kik ding hi cih, migilote pen hell khuk sung tawh kilawn ding hi cihte pen ka neu lai-in kihilh ngei hi. Ahi hangin ah Khristian lawm khat zong nei lo ka hih manin ah hih ka lungkhamna, ka buaina, ka dahna teng pen kikuppih ding ka nei kei hi. Tua kawmkal in ah kei tungah pen buaina hong kibehlap to semsem in ah, bil sung natna khat hong om in ah, siavuante kiang pai in ah kilak, siavuante in bang gen hiam cih leh, nang pen cancer natna kipan ta hi, cih gen sawnsawn uh hi. Tua kawmkal ah hihte, hih dan thu ka zak ciangin ah kei zong sih ding bek lametna nei, sih ding bek pen lamet om lai hi, kei nuntakna sungah bangmah kiman nam nawn lo hi cih pen ka lungsim sungah hong om mawk hi. Tua kawmkal mah in ah hih Adventist pawlpi sungah pastor pa khat tawh pen kimuh ding ka hanciam hi. Ko zong kimu thei, Pasian in ah hun lem pia in ah pastor pa tawh kimu in, pastor pan thu ngetsak in ah kei zong thu ngensak hi. Ka thunget laitakin ah kei tungah pen bang lo hiam khat hong piang tawh kibang hi. Jesu singlamteh phungah ka mawhnate nusia in, lungnopna le khamuanna tawh ka nuntakna pen hih ka thungetna hang un ah, pastor pa thungetsakna hang in ah ka kidim ta hi. Kei zong Lai Siangtho pen lunglut takin ah sim kipan thei ta hi. Lamdang ka sak mahmah thu khat ah, hih lungdamna thu sunga Luka Lai Siangtho sungah pen Saturday ni Sabbath siangtho ahih lam pen ka mukhia hi. Lai Siangtho thak sung bekbek pen thum vei ka sim khit hangin, Sabbath ni pen Saturday panin ah Sunday ah kikhelna ka mu zo kei hi. Tua sawngteng mah in nisimin ah thu kizakna laihawm sungah Seventh Day Adventist pawlpi in Pasian thu tangkona nei hi cih pen ka mukhia hi. Hih thu pen ka lunglut hangin ah ka zi in hong thukimpih lo ahih manin ah ka zi tawh kikhen ding cih lai ka bawl uh hi. Tua zawh kum pawlkhat khit ciangin ah kei zong Adventist numei Paivi a kici numei khat tenpih in ah tua ka lawmnu Paivi i tenna khua Lahti ah ka pem uh hi. Hih Lahti khua ah pen Pasian thu bangci bangin ah genkhia thei ding, hawmkhia thei ding cih pen ka vei mahmah hi. Thu ka ngetnget khit ciangin ah pen hih khuapi sungah om Seventh Day Adventist pawlpi sungah an bawlna khat hon ding cih pen ka lunggulh mahmah hi. Ahi hangin ah hih Finland gam mite in pen leitung nate bek, leitung vante bek lunggulh le hih nate bek ngaihsutin nei uh ahih manin ah a lungsim sung vuah Pasian mun ding om thei mahmah lo hi. Tua ahih manin ah amaute kiangah pen bangci bangin ah khaici vawh thei ding cih ka ngaihsut ciangin ah an bawl nading lampi pen hoih pen kha ding hi cih pen ka ngaihsun hi. Kal khat in ah an lei dingin ah nih vei ta hong pai te lakah nasep semte le uham pawlkhatte kihel hi. A tamzaw bel Finland gam mite mah hi-in ah tua lo teng hih Russia mite hi uh hi. Pawlkhatte sum lo tawh hong pai-in pawlkhatte ahih leh lawm nei lo-in ah hun khat lai-a kei nuntakna zia mah tawh a kibang pangpa kisa mite ahi uh hi. Hih Finland mite in pen amau haksatna te pen a genkhiat ding uh haksa a sak mahmah thu khat hi. A diakdiakin ah ama upnate a pulakkhiat ding uh pen haksa sa phadiak uh hi. A kipat cil lamin bel, hih sai ka kipat cil lamin bel mi tawmkha bek hong pai-in ah tu-in ahih leh kum 5 bang sawt ta ahih manin ah mi 40 bang Monday le Wednesday ni-in ah pen van lei dingin ah hong pai den uh hi. Hih nasepna in pen mi a za sim a tampi takte lungsim pen sukha mahmah hi. A tawm belin mi khat bang bel kituiphum, hih nasepna tungtawnin ah pen kituiphum khin ta hi. Hih an bawlna in Adventist pawlpi sungah a thanem pangpa kisa mi tampite hup zo mahmah hi. Kum sawtpi sung biakinn a tung zo lo mi tampite zong hong kilehkik ta uh hi. Cancer natna panin ah pen a dam ka dam kik, a dam kik kum 60 bang a pha kei nuntakna tu-in ahih leh pen sih ding kihta lo-in ah ka om ta hi. Pasian hong pai ding bek ngak lai-in ah Pasian khut sungah kei nuntakna om hi ci-in ah ka ngaihsut ciangin ah sih ding cih pen kihtakin ka nei nawn kei hi. Pasian sungah khamuangin ah Pasian hong pai kik ding cih bek ngak lai-in ka om ta hi. Cih teng hi. Tuni gamdang tangthu zak ding pen tua teng hi in cin. Mimal kim khat ciat in pen i thalak theih nadingin ah hih cancer natna panin ah damna a ngah papipa kum 60 bang a phata papipa in pen tu-in ahih leh ama sepna tungtawn, ama upna tungtawn panin ah lungmuang khamuang sa-in om ta ahih manin ah sih ding cih pen a mailam a tuahkhak ding haksatna ahi zongin ah bangmah buaina haksatnate kihta nawn loin Jesu hong pai kik ding bek ngaklah ta-in a om mah bangin ah eite zong Jesu hong pai kik ding ngaklah in ah sih ding a kihta lo na khempeuh tungah Topa Jesu khut sungah om hi cih lungmuang khamuang takin ah om thei tate i hih theih nadingin ah kihanthotna tawh a zomsuak hi ni. Lungdam. van gik khawng lo hiam? Na van gik khawng dawn dingin lawm aw, nang zong ngei zel hiam? Na thei maw, ka Jesu, na thei maw, ka lawm, aman na hong it hi, a tawp dong hong ompih den ding hi. Khualzinpa aw, na om hiam? Tua meivak a pang hiam? Na dah ciang hong nem ding, na sap ciang kuan hong za hiam? Na thei maw, ka Jesu, na thei maw, ka lawm, aman nang hong it hi, a tawp dong hong ompih den ding hi. Na lungkiatna kuan thei hiam? Na thumna kuan za hiam? Na lungkhamna kuan tel hiam? Na khitui kuan hong nul hiam? Na thei maw, ka Jesu, na thei maw, ka lawm, aman nang hong it hi, a tawp dong hong ompih den ding hi. Na thei maw, ka Jesu, na thei maw, ka lawm, aman nang hong it hi, a tawp dong hong ompih den ding hi. A tawp dong hong ompih den ding hi.